you're hoping it will end sooner. So they steal all of your money, and then they start looking for evidence of crimes. Primarily, they look for electronics. Laptops, phones, every conversation you've ever had. Remember, they can raid your house for crime A. They can say you fucking murdered someone. And they can find no evidence of that. But after the raid, they can indict you for crime B. You sold drugs. So they can make up any lies they need to get the warrants. And then after they raid your house, they can forget all those lies. They can forget what they're even looking for. They can throw all that away and just look for something else you might have done, at the same time bankrupt you absolutely. You are, of course, still at this stage innocent because you've yet to have been proven guilty of any crime. You know, none of this is going to help you. Yes, you. I have all the evidence I need to put you in jail. Lose your job, take your stuff, civil, criminal, all of you. You know who you are. This is going to help you. I have all I need already. Then, what they do is they coordinate with the media if you're a high-profile person to damage your reputation, damage your influence, damage your likability, to slander you, and they work hand in hand because the media is simply the propaganda arm of the government. So then they will start printing heinous things about you, saying, this person's house was raided because they're a murderer or a human trafficker or a rapist. We had to go in their house because they're suspected of, and they start to slander you. And the sheep people in the world believe the news, even after COVID for some reason. So the slander machine goes into action. At this stage, you've still not been found guilty of a crime, but the slander machine activates. And when it comes out, what it's trying to do is make the population accept your mistreatment as a moral exercise of the state because you are evil. So they're trying to prepare the public to accept you having your life destroyed because you have still not been found guilty of a crime. That's why the media machine goes into overdrive with the arrest. So it's all done in synchronicity. They take your money, they look for evidence, and they tell everyone you're a bad guy and you deserve it. And they do all of those things so that nobody says, wait, why are we treating this person so badly? Let's see hard evidence. In our case, nobody was asking to see hard evidence when we were arrested. They're just like, they must have done it. No one asked to see a girl. No one asked to see a bruise. No one asked to see a medical report. No one asked to see any evidence because the media was just saying bad things and people are so stupid they believe them. You know what's funny? To prove a point, you know why I got so dressed up today? I was actually dressed in a different suit before this, but I was dressed up because when we get arrested, when they come and take our stuff, when we get our house raided, outside the gate there's about, 4 million news cameras from every camera in the world. Today I woke up, slightly nervous, the judge gives her decision, this is more shit, the file's going away, there's no case, it's not going to trial. I went and showered, you remember, like a jackass, put on a suit, put on a nice watch, and waited for the media to show up outside my gate. Fucking crickets. Not one camera showed up the day I was exonerated. Not one. But they're all there like leeches, like piranhas the day they pick you up. You better believe it. They are there to slander your name, and as soon as you're found innocent, they don't want to even print the story. So they don't even show up. They don't care, because their job is to damage your influence. Please remember, at this point, you are still innocent of any crimes. When the media machine starts attacking you, you've yet to be convicted. So imagine this scenario. I want you guys at home to imagine this. You're living your life right now. Tomorrow morning, a corrupt prosecutor gets instructed. In a couple weeks, he gets the warrants he needs based on lies. Then they raid your house to steal all of your money, steal all of your electronics, and look for crimes. And then the media starts to say bad things about you. Now, in our position, we're actually quite fortunate because my brother and I live very clean lives. Most of you at home watch porn, probably fucked a dude in college and some gay shit. Most of you have skeletons in your closet. They find those out and they put them in the news to embarrass and discredit you. Yeah. They can't do that with us because we've never done anything wrong. Now, the news is not supposed to have access to any of this, by the way, but the news got access to every single case file against us, kinky text messages, things that are supposed to embarrass us. But you're right. If there was any pornography on my devices, if I had ever said anything that was very heinous or very illegal, that would be in the public news. They want to embarrass you and humiliate you and build up this image of you pre-trial, because in most civilized countries like America, who ends up judging you? A jury of your peers. Now, if you see all sorts of heinous, perverted, weird shit people are into, how would Hunter of Biden have fared at trial without his magical pardon?
with his crack and his hookers and everything we've seen. I mean, he was actually a career criminal. But they'll slander you as much as they can because they know you'll be judged by a jury of your peers. And they want to convince people before the case even gets going. So the media is actually trying to print the worst things about you. And if you have a brain and you understand that for 4 years they've been trying to print bad things about Tristan and I, and they can't really find very much. A few edgy jokes, locker room talk. Who cares? Nothing. We're cleaner than 99.9% of people walking down the street. The people you walk past every day are not as clean as us because if they went through what we've been through, you see all kinds of weird porn and weird fucking jerking off videos and all kinds of fucking dumb shit that people are into. We don't do anything. So, at this point, you're still innocent. Then what they will do is spam social media, say that you're dangerous, and try and get social media to ban you for being a dangerous individual, citing the media as a reference point so that you can't defend yourself and fight against these narratives. So as the media says you're a bad person, if you try and say on social media you're a good person, they'll try and take your social media accounts away so you can't fight the narrative. And it works, and I want to personally thank Chris and Elon for giving me the platform to speak. Because if I did not have Rumble and I did not have X, I could not defend myself against these allegations. So Elon and Chris are on the right side of history, not because they're, my haters will say, platforming criminals. I have a clean criminal record, but they're giving a man the ability to speak his mind, tell his side of the story, and defend himself. For Chris, Elon, if you're watching, God bless you. Not been found guilty of any crime. Now, Americans and Brits, you think, oh, well, it's fine because I'm on the outside. Maybe I could do some work and make some cash in hand. What you have to understand is, I know you think Romania's system is archaic, this preventative detention, this jail for no reason. You know where else has preventative detention? Basically every country on earth besides England and America and Ireland. It's like France has it, Spain has it. They can just throw your ass in jail while they investigate you. There are so many countries in the world who have this, and you've been going on vacation to these places, getting in fights, buying cocaine, not realizing that you're a fucking jackass with the sickle of death hanging over your head, committing crimes, and you're going to get wrecked. Every country has it. Every country. Romania's not special. Then what they're going to do is they're going to slow roll the process through inconsequential judges. So after all of these things, you've already lost. Your life's already over. Your wife's left you. Your wife's left you. Your kids. You can't pay the rent. You can't make money. You're bankrupt. Your lawyers need money you haven't got. Most of you can't afford an extra 50 grand a month in legal bills, let alone an extra 50 grand a month plus your income going to zero. You can't afford to fight back against these people, and they know it. So they delay the process. They put you to unimportant judges, and they just slow roll it, while the entire time you get more and more poor every day, and they use the media to insult you every day to try and psyop the population harder and harder. At this stage, the longer it takes, the better for them. They print new bad stories every day, they give you new bills every day, buy illegal bills, and you have your normal life bills, and you're not making money. At this point, you have still not been found guilty of any crime. So here, the years long of media slander, of income to zero, of increased expenses, of stress and anxiety, of the personal problems that come with arguing with the people around you. They then put pressure on everyone around you. They arrest your girlfriend, they put pressure on her. They arrest your friends, they arrest your exes. They start to put pressure on everyone. If you don't help them, you might end up in the same position as those boys. If you don't help the police, we're gonna do it to you too. And they try and scare everyone into giving them statements against you, try to intimidate them and threaten them into doing damage to you solely to save themselves. And for the same reason why a lot of companies are not interested in the negative press, a lot of people you know around you aren't interested in the negative press. If you say to somebody you half know, your life's gonna get destroyed if you don't help us destroy this other person. People are snakes, and people don't care about you, and people will betray you. The one thing that's interesting in our case is that my brother and I not only are loyal to each other, but we have cultivated a very loyal group of people around us. They couldn't find a rat. They offered money, they offered promises, they couldn't find anybody to lie, to damage us, and they My personal trainer spent 24 hours in a dungeon filled with cockroaches, being told that if he signed pieces of paper that incriminate me, oh, he doesn't have to go to jail. He went to jail perfectly happily until a judge saw through it and let him out. And I think he would have stayed there, month on month. I've got good people around me. But most of you do not. Most of you have people that you know who can sign a piece of paper to destroy your life, who don't give a shit about you. Especially ex-girlfriends who are angry. You offer an ex-girlfriend money, got plenty of those, fame,
clout, Instagram likes, make her a victim. You don't text her anyway. Why wouldn't she take it? And this is what they do. They put pressure on absolutely everybody around you during this slow roll process. You are going broke. They're destroying your name. They're looking for evidence, and they're putting pressure on everyone around you. Remember, at this point, you have still not been found guilty in a trial of any crimes. You can still be 100% innocent of what you were accused of. Pressure, slow roll. You're going to jail. Now, if by some miracle juice and the palm trees. Legs creep a little sleepy. The trouble well, but nothing's close to the close. What's your body with? You've been falling in love. Girls were forgettable, Daisy Dukes, bikinis on top, sun-kissed skin so hot, your popsicle. Girls were deniable, wine, fresh beers, got it on all. West Coast represent, now put your hands up. Beach, listening to the echoes. We breathe in beat. Six feet down on the stereo. You can travel the world, but nothing comes close to the golden coast. Once you party with us, you fall in love. Girls were forgetful, tasty
you say. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about you. I'm afraid sometimes. I get drunk some nights. I get way too high. I just wanna live it up with you. That it might be tense. We can tell it now. It's just how I show my love. Just can I live it up with you?
I don't want to send my kid to study debate because I'm scared they're going to come back and debate against me. It's the opposite. You don't need to love to punch someone or love someone to learn karate. They're not going to be, hey, you and me, kata! They're not going to do that. There's a big difference between being knowledgeable and being smart. I don't love arguing with people, but do you think I still need to have like some sort of debating skill? That's why a lot of parents send them to me because it's a crucial skill in life. Can you teach us about how to do the impromptu speaking? A lot of parents, they would come to me with like this delusional score. They want 1,500. I'm like, never in a million years. Your kid has been slacking off for the past 5 years. Can't help you within 2 months. Sorry, bye. You know, the mom went to the toilet. I was like, hey, where do you actually want to go? When I see students that actually wants to go the distance, I will go the distance with them. What in the f***ing is that f***? Daddy, only just one night, feeling the light, setting in your eyes, dancing on the air, stopping thinking goodbye, dancing in your head, and I went to your arms, wake up in your bed, I'm lonely, dark, I'm sorry, I'm waiting for your honey. Don't care if I'm just getting yeah, I'm aวันนี้หลายประเด็นนะผู้พันเอาไล่ไปทีละประเด็นจะแล้วกันนะครับผมเริ่มจากเอาเมื่อกี้ก่อนเลยที่โดนปาถุงขยะครับในฐานะที่เราก็เคยเป็นนักการเมืองที่ต้องไปปราศัยหาเสียงแล้วเห็นภาพนี้เราก็เคยอยู่กับคุณทักษิณเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันน่าตกใจนะผู้พันหรือเป็นปกติคือเมื่อกี้ที่ฟังจากที่คุณอ๊อฟพูดก็คือมันน่าเป็นห่วงความปลอดภัยอะไรต่างๆแต่ผมเชื่อว่าในกระบวนการเนี่ยในการคัดกรองตั้งแต่แรกถามว่าต้องระมัดระวังไหมก็ต้องระวังให้มากขึ้นนะครับเมื่อปัจจุบันเนี่ยผมเคยเปรียบเทียบหลายครั้งแล้วว่าคนเชียร์การเมืองเหมือนเชียร์บอลสนามบอลนี่เขายังห้ามเอาขวดน้ำเข้าไปใช่แล้วพอตอนหลังนี่กลายเป็นว่าขวดน้ำพวกคนก็ต้องกินน้ำนี่ถ้าเป็นขวดน้ำแม้กระทั่งขวดพลาสติกเขาแก้ไขยังไงเทใส่แก้วไม่ใช่เอาฝาออกใช่เพราะว่าถ้าเกิดขวดไม่มีฝาเนี่ยเวลาโยนน้ำมันจะไหลออกมันก็จะแกว่งก็จะตกไปได้ไม่ไกลถึงแม้จะปิดแต่คว้างไปเป็นขวดน้ำก็ยังไม่ได้เกิดอันตรายแบบรุนแรงก็อาจจะโดนหัวโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยทีนี้ต้องแยก2 ส่วนว่าภาพเนี่ยพอคนเห็นปั๊บคนจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปเปรียบเทียบกับระเบิดเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับที่เป็นระเบิดหรือเป็นรุนแรงอะไรเงี้ยซึ่ง
ก็ต้องพึ่งกระบวนการในการคัดกรองก่อนที่จะเข้าไปนะครับแต่ต้องให้เห็นว่าถ้าเกิดเราไปเชียร์การเมืองหรือว่าไปชอบไม่ชอบแล้วแสดงออกแบบนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความรุนแรงไปเรื่อยๆต้องช่วยๆกันว่าอย่าไปเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามกันจะไปบอกว่าไปจัดตั้งเพื่อจะให้เกิดภาพลักษณ์แบบนี้เนี่ยก็อย่าไปทำเลยเดี๋ยวมันจะมากขึ้นเรื่อยๆครับอ่ะทีนี้เข้าประเด็นไปทีละเรื่องก็แล้วกันนะฮะเอาเรื่องที่คุณดุสินบอกว่าคาราคาซังน่ารำคาญก่อนเลยเรื่องของที่ดินอัลพายวันนี้ดูมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าทางรองปลัดมหาดไทยเนี่ยได้เซ็นเพิกถอนสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวเรียบร้อยก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ทีนี้เนี่ยผมถามถึงอดีตก่อนก็แล้วกันเพราะว่าผู้พันก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยว่าในอดีตที่ดินอัลพายเนี่ยมันก็เป็นประเด็นมาตั้งนานแล้วทำไมมันถึงเคลียร์ไม่จบตั้งแต่ในอดีตมาถึงลากมาจนถึงปัจจุบันฮะก็พูดได้เฉพาะภาพรวมนะเพราะว่าไม่ได้เจาะลึกแต่ว่าก็น่าจะพอเข้าใจแล้วล่ะก็คือของเดิมเนี่ยก็เป็นที่ซึ่งคุณยายเนื่อมใช่ไหมใช่ครับคุณยายเนื่อมเนี่ยมอบให้กับวัดมีความศรัทธาแล้วก็มอบที่ให้กับวัดแต่ว่าที่มันจะแปลงใหญ่มากคือเท่าไหร่อะเกือบ900นะ900ไร่ได้อะไรเงี้ยเรามอบให้กับวัดแต่เมื่อมอบให้กับวัดเนี่ยแล้วคุณยายเนื่อมก็เสียชีวิตลงซึ่งจริงๆโดยเจตนาเนี่ยหมายความว่าที่ดินเนี้ยคุณยายเนื่อมมอบให้วัดก็ต้องเป็นของวัดแต่มันก็จะมีข้อกฎหมายกำหนดอีกว่าถ้าเกิดที่ดินเกิน50ไร่เนี่ยจะตกเป็นของวัดเนี่ยจะต้องไปผ่านกระบวนการพิจารณาทางกฎหมายด้วยผมเข้าใจประมาณนี้นะจะของกระทรวงมหาดไทยหรืออะไรก็แล้วต้องผ่านรัฐมนตรีมหาดไทยต้องไปผ่านซึ่งตรงนั้นกระบวนการอาจจะไม่เสร็จสิ้นพอไม่เสร็จสิ้นก็เลยต้องมาพิจารณาว่าวินิจฉัยว่าตกลงอันนี้เป็นของวัดหรือไม่เป็นของวัดเพราะถ้าบอกเป็นของวัดมันมีคำว่าที่ธรณีสงฆ์ซึ่งก็ไม่สามารถจะไปขายต่อไปอะไรได้ก็ต้องเก็บเป็นธรณีสงฆ์อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะมอบให้วัดแล้วยังไม่ส่งผลถ้ายังไม่ส่งผลเนี่ยแล้วจะขายที่ดินนี้ให้กับคนอื่นใครคือผู้ได้รับผลประโยชน์ถ้าขายไปแล้วก็วัดได้รับประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับวัดก็คือเจ้าของก็กลายเป็นของวัดก็ไปเข้ากรอบอีกว่าวัดก็ขายไม่ได้ทีนี้เขาบอกมันยังไม่ใช่ของวัดเพราะว่ายังไม่ผ่านยังไม่ครบกระบวนการยังไม่ครบกระบวนการมันก็จะคลาคซังแบบนี้ทีนี้ประเด็นก็คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีปัญหาไงแต่ว่าพอมันมาเกี่ยวพันกับการเมืองก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในการเมืองอะไรไปเป็นเจ้าของเนี่ยก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาที่ประเด็นจาก900ไร่เนี่ยมันกลายเป็นว่าแทบจะครึ่งเลยใช่ครับไปทำสนามกอล์ฟครึ่งนึงใช่ไหมครับอีกครึ่งนึงเป็นหมู่บ้านไปทำหมู่บ้านพอกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วบ้านขายให้กับประชาชนไปแล้วบริษัทก็แบบขายไปเรียบร้อยเอาเงินไปถ้ากินก็ย่อยไปหมดแล้วอ่ะขายเถยออกไปหมดเรียบร้อยแล้วจะยังไงต่อผมว่าในลักษณะที่ข้อกฎหมายคลุมเครือหรือว่ามันเป็นประเด็นสืบเนื่องมาจากในอดีตอ่ะทุกวันนี้มีหลายเรื่องมากทั้งที่ดินทับซ้อนที่สปก.ที่บุกรุกที่อะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะใช้แบบมาตรฐานเดียวกันกฎหมายฉบับเดียวกันแล้วก็เข้ามาดูเลยแล้วก็ต้องยอมรับว่าข้อผิดพลาดในอดีตเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราควรที่จะแก้ไขจะแก้ไขอย่างไรถ้าตกเป็นของวัดแล้วเป็นบ้านคนไปละ400ไร่ใช่ครับ400ไร่เนี่ยบ้านคนเนี่ยประมาณ500เกือบ500ขนาดกอล์ฟ400กว่าใช่ฮะพอเป็นไร่เนี่ยคิดภาพว่าหมู่บ้านจัดสรรเฉลี่ยที่หลังบ้านหลังนึงเนี่ยเท่าไหร่ถ้าเราเฉลี่ยที่200วาซึ่งมันก็เล็กกว่า200วาก็เยอะส่วนมากนะถ้าเฉลี่ยแค่200วาแล้วบอกว่า500ไร่อ่ะมันก็เท่ากับบ้านก็อาจจะเกือบพันนะถนนหักโน่นหักนี่ไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล็กกว่า200ก็อาจจะเป็นพันหลังอ่ะผมก็ไม่รู้เราไม่ได้ไปเห็นตรงนั้นตรงเนี้ยจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดไปเขาก็ซื้อด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะถ้าเกิดเราคิดในมาตรฐานเดียวกันคนซื้อสนามกอล์ฟถ้าเกิดไม่ได้รู้เนาะว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์จะมีปัญหาในอนาคตหรือว่าซื้อในราคาที่ถ้าเกิดแบบสมมติเขาขายกันอยู่สมมติ1,000,000แล้วไปซื้อที่100,000อย่างเงี้ยแล้วขายกันอย่างเงี้ยคนอาจจะมองว่ารู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาแต่จะเสี่ยงเอาเพราะว่าของดีราคาถูกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดในราคาปกติหรืออะไรผมว่าต้องไปดูผมจะไม่รู้รายละเอียดเรื่องพวกนี้แต่ที่ดีที่สุดก็คือจับมาวางบนโต๊ะซะชี้ให้ชัดว่าเป็นยังไงแล้วก็มาดูว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงสมมติจะยึดก็ยึดคือจะให้เช่าก็ให้เช่าถ้าบอกว่ามีคนเสียหายเยอะเราไม่ต้องพูดถึงสนามกอล์ฟต้องพูดถึงว่ามีหมู่บ้านเนี่ยจะบ้าน1หลังสนามกอล์ฟ1สนามเนี่ยก็ถือว่ามันต้องเท่าเทียมกันเนี่ยแล้วจะมาดูยังไงจะให้เช่าไหมหรือว่าจะเป็นสมบัติของวัดแล้วที่ขายไปวัดรับเงินไปแล้วเนี่ยจะตีว่าที่ขายกันไปแล้วอยู่กันมากี่สิบปีผมก็ไม่รู้อ่ะถือว่าชดเชยกันหมดแล้วที่เหลือต่อไปเนี่ย
จ่ายค่าเช่าให้วัดแล้วกันจะแพงจะถูกอะไรก็มาคอมเพนเซตกับที่ผ่านมาที่เคยได้มาและเรื่องลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นเต็มไปหมดในบ้านเมืองเราไม่ใช่แค่ที่นี่ผมบอกว่าจะเป็นเรื่องป่าเสื่อมโทรมเรื่องการบุกรุกเรื่องอะไรต่างๆแม้กระทั่งเราเคยได้ยินว่าเช่นคอนโดมิเนียมที่สร้างผิดแบบหรือว่าอะไรต่างๆใช่จำได้ไหมสูงเกินหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็เกิดปัญหาซึ่งมันมีตั้งหลายอันนะมีเป็นโรงแรมก็มีที่อยู่ในสมัยก่อนเคยมีซอยอะไรนะซอยร่วมฤดีหรือซอยอะไรมันก็เคยมีตรงอโศกก็ยังมีนะคอนโดที่มีปัญหาแล้วก็น่าจะจบแล้วแต่ว่าพอเป็นปัญหาอย่างไงครับผมถามว่าเขาก่อสร้างขึ้นไป 3-4 พันล้านแล้วถ้าเป็นปัญหาตามกฎหมายคือทุบทิ้งอย่างเงี้ยมันก็โอเคละสร้างมลภาวะทุบทิ้งก็คือ 3,000 ล้านก็หายไปเลยอะไรไปเลยซึ่งถ้าเกิดมันต้องทำให้หลาบจำหรือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธุรกิจสีเทาสีดำอย่างเงี้ยอันนั้นก็ว่าไปเหมือนที่เขาบอกว่าเอารถหรูมาอะไรมาแล้วเอารถบดไปทับทำลายทิ้งอะไรเงี้ยคือโอเคเลยให้หลับจำให้ไม่เอากลับมาใช้ใหม่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่มันพัวพันไปมากแล้วประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปซื้อไปแล้วเขาต้องไปเดือดร้อนก็ต้องไปจ่ายเงินชดเชยกันอะไรเงี้ยโดยที่บริษัทอาจจะรับผิดชอบได้ไม่ครบถ้วนต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องหาจุดที่พอดีซึ่งมันมีหลายอย่างคุณว่าอย่างต่างประเทศผมจะบอกว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยเราไปเขียนกฎหมายซึ่งจริงๆเนี่ยประโยชน์ของกฎหมายก็คือเสมอภาคของประชาชนไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนต้องกฎหมายเสมอภาคเป็นแบบเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับว่าเพื่อให้เกิดความเสมอภาคเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันอาจจะไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในบางส่วนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมี2ส่วนเนี่ยมันก็บาลานซ์ว่าเกิดประโยชน์ด้วยเกิดโทษด้วยแต่บ้านเรามันเป็นอย่างนี้ครับ1คือไอ้ความเสมอภาคเนี่ยมันไม่มีมีเงินใต้โต๊ะบ้างมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้น2ไอ้เรื่องที่ไปกำจัดสิทธิของประชาชนเนี่ยมันกลายว่าไม่มีการไปแก้เพราะไม่มีใครไปจ่ายเงินอ่ะมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็กลายเป็นว่าเราได้รับแต่ข้อเสียกับข้อเสียไงแล้วประชาชนก็ต้องไปมีภาระในการใช้จ่ายเพิ่มเติมผมว่าเรื่องพวกนี้ต้องมาแก้ไขให้หมดสมมติอย่างบอกคอนโดสูงโรงแรมผิดเนี่ยจะทำยังไงถ้าเกิดในพื้นที่เขาบอกว่าที่บอกว่าซอยนี้โรงแรมสูงเกินนี้ไม่ได้คอนโดสูงเกินนี้ไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าของคุณที่ดินแค่นี้นะแต่คุณสูงขึ้นจนแบบจนมันแบบผิดกฎหมายแล้วเนี่ยประชาชนตรงนั้นบอกว่าก็อยู่กันมาอย่างนี้เป็น